È di nuovo libero tra i suoi amici, i suoi parenti e la sua gente, che l'ama profondamente e che mai ebbe a dubitare della sua innocenza. È una tiepida sera di maggio. Bachis, in compagnia del cugino Vincenzo Arangino, si dirige verso la casa di Michele di Villa, altro suo parente. Eh, ci fusti 'eniu erisero, ti fusti spassiau, e meda puru. Iat a pràghere a mimmi puru ogni tantu a staccare e mi divertire, ma osservare meda e non s'acudit mai. Poi puru so tiradu ogni parte. E tue, stentau meda ti ddue ses? A it'ora ses rientrau custa notte? Eh, iant a èssere is duas o is tres cando seu furriau. Eh, Bachis, depis istare atentu a non t'apuntare cussas oras in giru, ca podet èssere perigulosu. E giai dd'iscis ca is cosas malas si faint sempre a su note. Ma ite 'olet chi mi succedet? Iscarèsciu ti ses de totu is annos chi apo passau girande in su monte, in su pranu, andando solu in terra agnena. Ih, mi paret ca is avvertentzias tuas arribant tropu tradu. Deo non mi ne seu iscarèsciu, Bachis, de custas cosas. E non mi ne seu iscarèsciu mancu de cussos chi t'ant custretu e t'ant portau a fàere su banniu. Basta, Fisente, non ne 'ògio mancu prus tratare. Eh, tue Bachis, piga nudda tropu a sa lezera. Giai dd'iscis ca is nemigos tuos funt ancora 'ios e in giru e prus inchietos de prima e non ti ses bastau su chi ses passau e su chi as passau. Depis istare atentzione, Casti. Non ti ponnes pistighignos po me, Fisente. Abarra trancuillu, giai fatzo atentzione. Como però allonghia su passu ca depeus andare a domo de Micheli ca tenet gente. Signor Falcera sa pobidda. Eh, funt arribaos erisero de Casteddu e ddos bolio saludare. Ah, beni, Ninno. E m'iat a pràghere a ddos saludare eo puru. E poi no ia bòlere chi t'apuntes a orrògliu peri in tzilleris e fatzas incontros malos. Poi erisero apo incontrau a fulanu e non m'est pràxiu po nudda comente m'at castiau, cun una rispavalda, de isfida. Ma, po me funt organizando calicuna cosa, Castebach. Eh, trancuillu, trancuillu. Move però. Beni, Ninno, ja ja Bachis. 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 Bachis, arrispondemi, ite t'at sucediu? Bachis, po amore de Deus. Bachis, arrispondemi. Bachis. Micheli! Micheli! Oh, Bachis. Succurre, succurre, ant sparau a Bachis. Eh, ite Bachis, Ite ite t'at sucediu? Oh, dd'ant sparau, dd'ant sparau. Sparau, chini? Non dd'isciu, de cuddei, de cuddei, non dd'isciu, non dd'isciu. Ti dd'apo nau, Bachis, a istare atentu, poita non m'as iscurtau? Ah? Gesù, no est possibile. Tzerria a su predi, tzerria a su predi, a su predi, tzerria a su predi, tzerria, vai, tzerria a s'arretore. Oh, no est possibile, no est possibile. E Ninno est, ite paret? Bene, su gli puntina. Gesu, Gesu. Gesu, frade meu 'e su coro, Gesu, frade, ite t'at acontessiu, frade 'e su coro, Gesu, frade meu, ohi, frade, frade. T'ant sparau, t'ant sparau. Ite est sucediu? T'ant sparau, t'ant Ohi, sparau. Bachis, Su maistu! Bachis, beni Su maistu! Ohi, beni Ohi, nos est calau s'errore! Oh Deus, Deus! Gesu, frade meu! Ohi, Gesu! Oh, ite errore est custu! Tesu in a capistrale, poi tesu, Oh, su predi, t'ant sparau a Bachis, t'ant sparau. Non dd'isciu, non dd'isciu, non dd'isciu. Oh, mama, mama. Coro meu, coro, coro, coro. Domino vobiscum. E cun spiritu tuo. Oremus. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, et inviatur in te omnis virtus diabolis, per impositione manu nostra e invocatione gloriosae sanctae Dei genitricis Virgini Mariae, eiusque incliti sponsi, Iusep, et omnium sanctorum, angelorum, archangelorum, patriarcharum, prophetarum, apostolorum, martyrium, confessorum Virgilium, atque omnium simili sanctorum. Amen. Per ista sancta unctione et sua piissima misericordia indulgentia tibi qui per visum aurum odoratum gustum tactum risum deliquisti. Oh, su maistru. Oh, Deus. Frade meu, Deus, est caladu s'errore, frade. Deus si dia biere fritu che i su nie, frade. Oh, frade meu. Oh. Bacchisulil Maria, frade s'anima mia, frade s'anima mia, a ci sparau dia, a ci da disparau. Ancu esse portau, ancu esse portau, cancarada sa manu. Su maistu, Custa est sa paga chi nd'as tentu, custa est sa paga, po totu su 'ene chi as fatu po sa 'idda 'e Aritzo. Fìgiu, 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 sa sorte chi as tentu, fìgiu, fìgiu, no as connotu su tempus, fìgiu, fìgiu, ca fiat annada mala, fìgiu, fìgiu, non ti dd'ant aprapada, fìgiu, fìgiu, sa 'idda in anneu, fìgiu, fìgiu, a pagare ddu lasso a Deus, fìgiu 'e su coro. Oi, bene meu, bene meu, ite t'ant fatu, bene meu, ite t'ant fatu. Ant mortu s'isposu meu, su chi mi aiat recreu, s'isposu meu ant mortu, finiu est po me su gosu, dd'ant ocitu in su caminu, a cropos de balla finiu, fuliau in mesu de sa 'ia, bene meu ite istracia. Coro meu bene dd'aus tentu su dannu, ocitu ant a Bachis de Aritzo su antidu. Coro meu bene est forte s'iscuta, ti pragno a suncultos sa 'omo nd'est orruta. Non mi seo acatada, no ca fio sonnada, non mi seo sapia, sa morti no.